Iu-Mienh waac video a'hneiv zorqv yie aengx caux jienv tongx nimc zipv taux mbuo yietc zungv Iu-Mienh muoz-doic, gorx-youz dorc muoc mbuo dauh dauh oc. Ih hnoi aengx daaih taux huaav Bay Area naaiv daaih naaiv, ndau wuov koiv-hlen naaiv ndamv wuov nyungc ga'naaiv, i guaih dorn ndamv naaiv, naaiv mbuo zuqc dorh jienv mbuo nyei mba'biauz nyei license nyei ziouc daaih haih ndamv duqv. Yietc dauh mienh janx bun ndamv 50 norm, 50 norm ging nquaix nor, naaiv mbuo zuqc ginv longc hlo deix wuov deix. Oc, mienh muoz gan jienv mingh mangc gaax daaih, mbuo ndamv jienv mingh mangc gaax duqv hnangv nor daaih ziux jienv bun mbuo mienh muoz-doic, muoz-doic lomh nzoih duqv buatc deix orqc. Yiem Taiv Guoqv, Laauh Guoqv mienh muoz wuov, bun mbuo mangc gaax mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv naaiv, naaiv koiv-hlen naaiv daaih ndamv ging nquaix hnangv nor. Ih hnoi aengx taux huaav naaiv Bay Area naaiv, daaih taux huaav bung ov, buatc laangh gorx yiem huaav Merced wuov, yiem yie mbuo yiem nyei dorngx wuov. Huaav bung jorm gorx yietv faaux taux naaiv zorng mbienv njiec mv bung hnangv. Laangh gorx juangv gorx zuqc zuqv lui-siou aqv. Huaav bung yuoqv gorx gengh se hanc luqc luqc nyei. Yietv faaux taux zorng liuz mbienv daaih mv bung aqv, zinh naaic tiuv nzengc. Ndau wuov juangv caux yuoqv nyei jauv naaic ganh nyungc nzengc, mv hnangv wuov loh. Taux mv bung naaiv gengh laangh gorx mangc gaax naaiv lungh huaav bung, mangc jienv lungh hmatv jieqv naaic, duqv jangx oix duih mbiungc nor. Taux mv bung laangh gorx haiz juangv gorx haaix dauh zuqc zuqv nzoih lui-siou aqv. Tiuv go gorx, pioux go gorx, ganh nyungc gorx. Ov, naaiv deix dien dorngx hnangv, yiem yie mbuo huaav daaih naaiv nduqc i norm ziangh hoc nyei jauv hnangv, mv baac taux naaiv daaih tiuv duqv ndongc naaiv go, ndongc naaiv ganh nyungc. Naaiv koiv-hlen caux huaav bung naaic nor ninh pioux go haic. Ov, naaiv koiv-hlen naaiv ninh juangv nyei, maaih nziaaux namx nyei, laangh nyei, yaac maaih coc duih mbiungc nyei. Yiem huaav bung nor, maiv zeiz hnangv naaiv ov. Yie mbuo biauv, yie mbuo dorngx huaav wuov naaiv gengh se jorm gorx mv fungc aqv, mienh muoz. Zueiz jienv ndau hanc luqc luqc nyei. Taux naaiv daaih ndongc gaax ndongc naaiv nyei laangh. Aengx niu yietv cie daaih hungx jienv ndiev koiv wuov bung mingh loh. Njiec ndiev koiv-hlen wuov mingh mangc gaax maaih dorngx zorqv wuov ging nquaix dorn nyei fai, sai-ziou ging nquaix wuov. Mv baac mbuo zuqc longc mba'biauz nyei license nyei oc, daaih zorqv naaiv ging nquaix dorn. Yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv mba'biauz naaiv ging dauh zuqc longc license nzengc. Faaux jomc naaiv yie mbienv njiec maengx morv ndanc horqc naaiv. Ov, nzunc daaih taux norm dorngx dingh cie dorngx buangv nzengc loh. Janx camv ga'naaiv buangv nzengc. Aengx zuqc mingh lorz ganh norm dorngx hnangv, norm dorngx buangv loh. Maiv dorngx dingh cie loh naaiv. Aengx guinh jienv heuc njoux jienv mingh mangc gaax dangh maaih janx cuotv nyei fai. Naaiv koiv wuom wuov ndaangc oc, mbuo mangc jienv wuov ndaangc, wuov ndaangc cie jomc wuov naaic ndau wuov, ndau wuov koiv dongh naaic. Naaiv hnangv jangx mbiungc oix lomh taux nor, naaiv lungh hmatv jieqv nyei. Janx camv gorx naaiv lorz duqv dorngx dingh cie guinh bieqc guinh cuotv. Ninh zoux gau mv deix maaih poux oix cuotv naaiv nor, yie mbuo zuov jienv norm dorngx hnangv. Ov, mienh muoz naaiv, taux naaiv huaav daaih loh. Ninh zorqv wuov, ndau wuov sand crab nor wuov ging guaih dorn wuov. Mangc gaax naaiv koiv maah, ov, koiv wuom miuc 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 miangv nyei. Janx camv gorx mv fungc aqv. Koiv wuom miuc miuc miangv miangv dongh naaiv nor. Ov, ga'janx camv gorx ga'naaiv. Buangv nzengc, jiex ndoqc hlen buangv nzengc. Koiv hlen oc, naaiv mbuo mangc naaiv wuom, naaiv koiv oc. Yangh jangx jauv haiv mingh naaiv, nziaaux yaac hlo. Nziaaux yaac hlo naaiv. Yangh jauv hnangv mingh oc, sai-ziou naaiv, caav piutv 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 deix. O, mangc gaax naaiv, koiv wuom hnangv nor naaiv. Naaiv hnangv lorz duqv buatc ging nquaix laaih naaiv. Loz mingh ndamv gaax ging nquaix nor. Se ndamv gaax ging nquaix duqv fai mv duqv. Hnangv nor naaiv. Naaiv ndamv ging nquaix hnangv naaiv mienh muoz. Wuom mietv zoux daaih zoux ndortv zoux. Mborqv wuom daaih seix hoc nueiv nueiv. Wuom daaih seix gau. Mangc gaax wuom daaih naaiv tsunami oc, naaiv hnangv tsunami nor wuom seix hoc. Mangc gaax maah naaiv. Janx yaac camv gau. Naaiv wuov haav maengx. O, ndortv wuom daaih zuqc seix daaih. Koiv wuom naaiv mv zeiz hungh heic oc naaiv. Meih gaatv biaux wuom daaih seix hoc. Hnangv nor daaih jauv mingh ndamv ndamv sou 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 daaih. Haiz gaax, haiz gaax luoqc, haiz donx deix mangc gaax. Ziux gaax. O, zuqc camv deix ginv longc. O, zorqv hlo deix naaic, hlo deix daaih duqv buatc. Janx camv gorngv ngaanc naaiv, nduqc nduqc nyei deix ndamv jaa-gorngc, ndamv ging nquaix lo haaix. Mangc gaax naaiv, koiv wuom naaiv ga'sie seix hoc. Maaih hlo nyei. Daaih hlo ginv dapv nyei. Yie naaic mv duqv gaengh doz ginv cuotv. Daaih hnangv nor mienh muoz, daaih ndamv wuov ging nquaix hnangv nor. Nor zoux loz mingh ndiev ndamv daaih naaic jauv zaeng jienv liuz, daaih ndamv gaax jienv naaic sai-ziou mingh aqv duqv. Nor wuom taux ndau, ndaamv-cing jaang nzengc daaih loh. O, naaic loz naaiv. Tsunami wuov daaih hnangv naaiv nor, mangc gaax naaiv faanh faanh nyei. Koiv wuom maah. Nzengc oc, ndorn nzengc oc. Wuom daaih nzunc hoc ndorn nzengc oc. Gaux aqv, mietv daaih seix gau naaic nquengx tin nquengx deic nyei oc, koiv wuom naaiv. Dingh nyei cie qaqv maengx mbong naaiv, qaqv maengx naaiv, yiem jauv njiec naaiv ndamv. O, nzuqc domh wuom daaih seix hoc ndorn nzengc. Ginv hlo deix oc. Ninh hnangv nor zaeng jienv, ninh duqv fatv ndorn deix. Wuom seix daaih, ndorn zoux. Oix zuqc ginv oc. Ginv cuotv hlo wuov deix. Hungh hec oc. Mv duqv haac. Wuom njunc njunc nyei daaih ga'naaiv. Yietv mietv yietc nzunc faaux nor, ndau wuov ging nquaix gan jienv faaux. Mborqv wuom daaih hlo hoz nzunc nor, mborqv taux naaiv daaih oc. Hluv hoz. Baac wuov wuom hlang nyei deix naaic nor, seix haic. Jaav saeng jienv ninh wuom mietv faaux daaih liuz, wuom yietv haapv njiec daaih duqv buangv jaauv nzengc. Mv baac faix haic, longc hlo nyungc hnangv. Yietc dauh mienh longc 50 norm hnangv naaic zuqc ginv hlo deix. Wuom daaih nzunc ninh nor ndamv. Saeng jienv liuz nor duqv jaauv hlo deix hnangv lorqc, naaiv jaauv faix haic. Jaauv faix haic. Wuom mietv daaih hlang nor, gaanv tiux faaux nzengc nor, daaih ninh mietv mbuo njangx ndau nzengc. Maiv hlo oc. Maiv hlo. Ih nquaix, o, duqv camv daic mv baac faix gorx. Faix haic. Ndamv yietc lauh duqv camv daic mv baac faix haic. Faix haic. Haiz mangc gaax loz. Camv gorx. Uv, ga'naaiv nyomc nyomc nyei mv baac faix haic. Nzauz deix lov, longc nzauz deix. Ginv cuotv hlo deix.